motor at halang kuimi kavan rem to lai. Move the car to direct sunlight for 10 to 30 minutes. Okay. Kavan ho chang lai. Thadeu do sa ko het lampal cha. Cho ma ko het. Thadeu ko lampal cha. Kata berte cha zual hangai. Lang ti lo a, kapung kho ti lo a. Berte thadeu hita.